nu wa hpung masha ji nban yawng a ntsa e, Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai anga nga u ga. KBC online mungga lamang kaw na akyu hpyi myit dum let shakram dat ai. Ndai hkying ten hta COVID-19 ana zinli mungkan ting chyam ra nga ai hte maren, anhte KBC nawku hpung masha ni, kanu mungdan kaw nga ai ni, OKBC maigan mungdan shara shagu nga ai ni yawng hkra myit ru myit tsang hkrum nga ga ai. KBC ginjaw kaw nna yawng a matu shani shagu akyu hpyi ya nga ai sha n-ga, galaw mai galaw ra ai makawp maga lam hte seng ai bungli ni hpe mung anhte galaw nga ga ai. Grau nna gaw KBC shamai sai sasana magam dap kaw na woi awn ai hte, IDP camp ni hkan ap nawng nga ai ap nawng magam gun ni, ginwang shamai sai sasana magam dap hpaw ni ningbaw ni a matu, ndai ana zinli makawp maga lam hte seng nna sharin hpawng ni, marai 10 hta n jan ai sha, lang hte lang rai nna, galaw mat wa na, hkyen lajang da ga ai re. Ndai ana zinli makawp maga lam hte seng nna, lai wa sai ten ni hta, anhte KBC Facebook kaw nna, hpaji jaw re lam ni, shana shabra re lam ni galaw ai hte maren, ya mung ding yang video clips ni, nsen bang da ai file ni hpe, buga hpung ni hte IDP camp ni hte htuk manu ai aten jahpawt shana, nsen htawn jak hpaw nna, htawn shana lu na matu, galaw shabra da lu sai re. Pamphlet ni, vinyl, poster ni hte rai nna mung, hpung masha ni hpe ndai ana zinli hte seng nna, gara hku kaning rai makawp maga na lam sadi, maja na lam, shadum ai lam ni, ding yang matut nna woi awn galaw nga ga ai. Machyi makaw hkrum ai ni hpe mung, tsi rung du wa lu na mahkrun, tsi rung hte matut mahkai shiga jaw ai ladat ni, tsi rung sa hkrun lam jarik ni tam lajang ya mat wa na kaw na hkawt hkyen da ai re. Ap nawng ai, ap nawng magam gun ni a matu, tinang hkum hpe makawp maga na arung arai ni, hkum kahtet shadawn jak, mask ni, glove ni, ra ahkyak tsi mawan ni, lajang ya mat wa na mung hkyen da re. Dai sha n-ga KBC karum kahtau hte sasana magam dap kaw nna, IDP camp ni hta, ta kashin jasan jaseng lam ding yang galaw lu na matu, sep ya, ta shin ntsin, ta shin shara ni galaw lajang ai lam ni hkyen nga ga ai re. Anhte yawng na chye lu ai hte maren, chye nga shalu re hte maren, anhte hpung shawa yawng, masha hpawng de lam ni hpe n galaw na, ra ahkyak ai hta lai nna, shinggan n pru n hkawm na matu, matut na anhte jawm sadi ga, ngu na mung htet shana mayu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ji nban ni, dai ni anhte mungkan ntsa e, ndai zawn re ru yak manghkang hpan hkum sum hpa anhte aten shagu hkrum nga ga ai re. Laja lana re hte, laja lana n re ai sha shai nga ai. Madu Yesu mung Yawhan 16 hta, nanhte mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai. Nni nkri nga hpe English gaw trouble, yak hkak manghkang lam ni rai nga ai. Matut na shi tsun ai, rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, nga nna anhte hpe n-gun jaw da re. Ndai mungga hpe anhte myit dum ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi n-gun la ga, Karai Kasang karum ai hte anhte hkrum ai ru yak manghkang yawng hpe anhte dakring dakan rai nna, awng dang lai di lu na, anhte myit n-gun la shara re. Lai wa sai pat hta, Hkahku mung ginwang ni a ginwang tsapawng hta wa shang lawm ai masha 100 n hpring ai sha, kadun ai hku galaw la lu sai. Dai ning na shanhte a ga baw gaw, makam masham hta ru jung let sadi maja nga ga, nga ai re. Dai ni ndai hkying ten hta ma anhte makam masham shangang shakang ai sha n-ga, maga mi de lam shagu hta anhte sadi maja rai na matu mung ahkyak nga ai re. Anhte byin hkrum hkra ai ru yak manghkang ni hpe anhte gara hku mu nga ga ai kun? Ru yak manghkang ni hpe anhte gara hku hparan ga ai kun? Karai Kasang a mungga hku na anhte kadun mi jawm myit mang n-gun la ga. Chyum laika hta anhte byin hkrum hkra ai lam, ru yak manghkang lam ni mahkra hpe Karai Kasang kaw shawng ap da chye na, anhte hpe shadum da ai re. Shakawn Kungdawn 37 hta, na lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Na lam ngu shaloi, anhte hta byin hkrum hkra ai manghkang ru yak lam ni re. Karai Kasang kaw ap da let anhte hparan ra ga ai. Nkau mi anhte kalang ta mahtai lu ai, anhte n nga ai. Nkau mi gaw la ra ai aten ni mung nga ai re. Ru yak manghkang ni hpan amyu myu rai nga ai. Nkau mi tinang a majaw byin ai ru yak manghkang ni nga ai. Nkau mi gaw masha gale a majaw byin hkrum ai ru yak manghkang re. Ya ndai COVID-19, ndai ana zin ni virus ndai mung, masha galaw nna byin wa ai hku na mung nkau mi tsun nga ma ai. Ai shi grai shi byin wa ai kun, amyu myu tsun nga ma ai re. Ru yak manghkang nkau, Satan wa a majaw byin hkrum ai mung nga ai re. Ga shadawn Yoba hkrum ai tsinyam, Satan kaw na re. Dai ni anhte hpe ru yak manghkang amyu myu shabyin na matu, Satan wa a yaw shada lam rai nga ai. Yawhan laika hta Satan wa gaw lagu nna, sat nna, hpya sha na nga nna, yaw shada lam nga ai lam, Madu Yesu anhte hpe sadi jaw da ai re. Bai nna, ru yak manghkang nkau gaw Karai Kasang anhte hpe sharin na matu, shadum na matu, ari jaw na matu mung lawm chye ai. Anhte shi a kashu kasha ni mai kaja lam de du wa lu na matu, shi a hpung shingkang dan hkung na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte ru yak manghkang amyu myu byin hkrum ai shaloi, byin pru wa ai npawt mung n bung shajang nga ai. Rai yang, dai ni anhte ru yak manghkang ni byin hkrum ai shaloi anhte hpa baw galaw ra na? Lam langai hku nna mi tsun sai hte maren, ru yak manghkang hkrum hkra aten, Karai Kasang hpe anhte myit dum ra ga ai. Karai Kasang hpe hpyi shaga ra ga ai. Shakawn Kungdawn 34 hta, ndai matsan mayan wa shaga nga yang, Yehowa madat mara nga nna, ru tsang ai nlang hta na shi hpe hkye la wu ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a grup yin e, shi a lamu kasa dap jung nga nna, shanhte hpe mawai la mu ai. Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Karai Kasang hta shingbyi nga nna, Karai Kasang hpe hpyi shaga na, anhte ra ai. Ru tsang ai nlang hta na Karai Kasang anhte hpe hkye la nna, anhte hpe mawai la na lam, Karai Kasang a ga ndat hpe myit dum let, Karai Kasang kaw hpyi nem sit shang ra ga ai. Lam lahkawng hku na gaw, ru yak manghkang kaw na anhte tawt lai awng dang lu ai shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum, chyeju shakawn na n mai malap ai re. Ya anhte byin hkrum hkra nga ai, mungkan ting byin hkrum hkra nga ai, ndai ana zin ni mung, ya anhte shiga ni mung na lu magang rai sai, mungdan nkau mi gaw, ndai hpe tsi shamai na tsi ni, chyam yu ai hta, shi de shi awng dang wa lam ni mung anhte na lu ai re. Gade n na yang Karai Kasang anhte matu pru wa na hkat e, Karai Kasang hkat da ya na re. Lawt lu na lam, chyeju chyinghka, Karai Kasang hpaw da ya na, kamsham shara rai nga law. Lam masum ngu na hta, ru yak manghkang n byin hkra, sadi sahka hte asak hkrung ra ga ai. Ya ndai COVID-19 ana zin ni, kachyi mi n sadi kau dat ai a marang e, tinang sha n-ga, masha law law kaw chyam bra mat wa lam ni, anhte shiga ni na lu re. Dai ni anhte hpe hpaji jaw matsun nga ai, hkamja dap n nga, mungdan ningbaw ningla ni n nga, anhte hpe shadum ai hpaji jaw ai ni, sadi sahka hte anhte hkan nang hkan sa na matu ra nga ai re. Ya anhte Kala mung, Malaysia mung hkan gaw, madat mara lam n nga ni hpe adup kayat re lam ni anhte nga ai re. Dai ni anhte sadi sahka hte asak hkrung na matu, ru yak manghkang lam ni hpe makawp maga na hta ndai mung ra ai re. Lam mali hku na gaw, ru yak manghkang byin hkrum hkra ni hpe karum madi shadaw na lit anhte lu re. Ya ga npawt daw tsun sai hte maren, anhte KBC kaw na mung, dang lu ai daram, mai galaw ai magam bungli ni hpe, mungdaw hkamja dap hte matut mahkai na n nga, mai galaw ai karum ningtum lam ni hpe galaw nga ai re. Anhte yawng ndai galaw na mung anhte lit nga ai re. Lam manga hku na gaw, manang wa ru yak manghkang byin hkrum na lam anhte n mai galaw ai. Dai ni mungga hta anhte hpe shadum ai lam, ndai ru yak manghkang hte seng na anhte sadi maja na lam, ndai hku na tsun n-gun jaw mayu re. Jahtum hku na Hpilipi daw kaba 4 kaw lawm ai mungga, daw kaji 6 hte 7 rai nga, ndai mungga gaw anhte akyu hpyi shagu, anhte ru yak manghkang myit ru myit tsang hkrum shagu, galoi mung hti mai ai, myit dum n-gun la mai ai mungga re, anhte galoi mung n-gun la mungga rai nga, ndai hpe hti nna hpungdim mayu re. Hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang mi. Ndai gaw anhte hta ru yak manghkang ni byin hkrum hkra wa lam hpe tsun nga ai. Lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Ru yak manghkang ni byin hkrum ai ten, anhte akyu hpyi na matu, Karai Kasang hpe anhte a shut-pyit ra rawng ai lam ni tawngban sit shang na matu, maka mi de Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, kaning re mi manghkang byin hkrum timung, Karai Kasang gaw yawng hpe yu nga, up hkang nga, lam woi nga ai hpe myit dum nna Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na, anhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu, anhte a myit ru myit tsang lam, byin hkrum hkra lam, Karai Kasang hpe tsun dan, shana dan ra re. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw gaw nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Karai Kasang kaw na ngwipyaw lam, myit masin kata anhte hkam la lu na, anhte hkrum ai myit ru myit tsang, myit hkyi lit li lam, kaning re ana zinli, hkrit hpa, tsang hpa, mahkra kaw na mung, Karai Kasang a mungga ga ndat hte maren Karai Kasang anhte hpe mawai la, hkye la rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ni, anhte tai ga ngu na, n-gun jaw shatsam let mungga hpe hpungdim ai law, yawng hpe Karai Kasang mada mara bau sin shaman ya nga u ga. Chyeju kaba sai. Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu Du e, chyoi pra ai Wenyi e, dai ni KBC ginjaw rung kaw nna, na ningsang magam gun ni ya mungkan ting garu nga ai, hkrit kahpra nga ai, Wuhan coronavirus ana hte seng nna, anhte kyu hpyi ya nga ga ai re, Karai Kasang Wa e. Ya ndai ana mungkan chyam hkra bra wa ai majaw, nang Madu hpe kamsham ai ni, n kamsham ai ni yawng hkrit kahpra nga, Madu e, hkrak re tsi rai n mung ai, lama tsi paw wa di pyi gaw, mungkan masha ni kaw gu gu ra ra du lu na matu n loi ai hpe mu lu ai. Dai rai nna, Chyum laika hta matsun ai hte maren, dai ni ndai hkrit kahpra ana ahkya kaw na hkye la lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu du sha rai nga ai hpe, anhte mu lu ai hte kamsham nga ai rai nna, nang Madu kaw anhte kyu hpyi nga ai re. Karai Kasang Wa e, kasa ni tsun ai hte maren, ndai mungkan ga lamu ntsa, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Madu shaje, Hkristu hta lai na n nga sai, nga ai mungga gaw tengman ai ga rai nga ai. Dai majaw, Madu e, ya mungkan ting hkrit kahpra taw nga, ndai ana ahkya hta, na masin pawt ai lam shadu ai kun ngu na mung, anhte myit sawn lu ai re. Madu e, Hkristu a mying ningsang hta na masin pawt ai lam shakawp kau u law. Hkristu a chyeju mying ningsang hta shinggyim masha ni hpe matsan dum la ai law. Chyum laika hta Karai Kasang mung sadi sahka nga ai nga hte maren, mungkan masha ni mahkra rum mat hkra gaw hkum galaw law, Madu e, grau nna, ya, Myen mungdan gaw technician n nga ai, laboratory ni n nga ai, asuya alaw alam gumhpraw jai na lam n lu ai. Dai majaw, grau nna Myen mungdan kata kaw nga ai mungchying sha ni a matu gaw, myit mada shara n nga ai ni zawn byin nga ai law. Nawku hpung ni, dai ni nawku jawng ni pat kau ra hkra re gaw, labau hta asawng asa re lam rai sai. Ndai nawku jawng chyinghka ni lada rai timung, Madu e, nu wa hpung masha ni a makam masham myit masin wenyi chyinghka hpe gaw hpaw ya mi law. Moi shinggyim masha ni nau ladu lai ai majaw, mungkan ga hpe nang shagu shaing nna, marai matsat hta lai na yawng hpe sat kau ai lam Chyum laika hta rawng nga. Sodom Gomora mare kaba ni hpe atsai awai lamu na kan wan hte nat kau ai lam rawng nga. Ya dai ni mung, anhte mungkan masha ni a yubak hte maren nang tai ai rai yang gaw, mahkra si mat na lam sha nga ai law. Dai rai nna, Madu e, nang Madu hpe kamsham ai mungdan ni, n kamsham ai mungdan ni, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Gunjaw KBC ting hte seng ai nu wa hpung masha ni yawng hpe matsan dum la mi law. Nang Madu matsan n dum yang, anhte si htum mat lu ai re, matsan dum la mi law. Anhte a yubak hte maren nang tai ai rai yang gaw, ya e pyi anhte marai wan hte ging dan ai ni rai nga ga ai. Dai ni anhte yubak law la nga ai. Nang Madu hpe nawku daw jau ai mungdan ni lagawn mat wa, nawku jawng de masha n nga mat wa, mungkan tang pyaw, hkum shan a marin marit ai lam de baw bang mat wa, tinang lu sha na sha rai yang gaw, kadai hpe mi sat yang sat, hpa n ra ai zawn re, madang de du mat wa, Karai Kasang Wa e, nang Madu mungkan masha ni hpe hpan da hkrup ai majaw myit malai lu ai, nga ai Ningpawt Ninghpang laika hta ka da nga. Dai ni pra nga mungkan masha ni mung, nang Madu hpe gade wa shayawn kau sai kun, anhte n chye. Yubak gaw na a man e adan aleng rai nga, yubak a shabrai gaw si ai re nga hte maren, dai ni ndai ana gaw na masin pawt ai lam lama rai yang, hkam lu na shinggyim masha kadai n nga. Karai Kasang Wa e, matsan dum la mi, matsan dum la mi, matsan dum la mi. Hkristan nawku hpung ni mung ndai ana a majaw dum hprang wa ai hte, mungkan masha ni yawng a matu akyu hpyi ya lu ai ni, nawku hpung shagu na a man de sit shang wa lu ai ni tai wa u ga, na a daru magam hpung shingkang shadu ya mi. Mungkan masha ni yawng a shahpyin mara ni hpe Madu e, raw dat kau ya mi ngu nna, anhte hpe hkye la hkrang la, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi nem ga ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, mungkan ga hpe ladu nau lai jang, lama ma hte shadum jahprang la ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit, dai chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ya ai chyeju majing gaw, coronavirus ana a majaw hkrit kahpra nga ai mungdan ni, mungkan masha ni yawng a ntsa, kamsham nga ai Hkristan ni langai hte langai a ntsa, tutnawng dinggrin anga nga nu ga law. Amen.